khenkhat talent pen kha chu, va gen se a, la gen se lou la, ngaihsak khol lou chia kha, ki om kha thei zel hi ve aw, tangpi a. Kua hiam khat ong la siam khat, music siam khat ahihkeileh, pen kha pahtawi a maw. Hichia hanthotna, i hanthot zoh kei leh leh, va gen sia hiam lampang hilou in a maw. Huchi khong ching tam leh hau khangtou de aw. Huan a platform bang leh bawl siam ngai hi ve aw chia. Bangbang hiam in a amau ong kilap khiak theihna di khat maw. A platform diu bang bawl sak in a. Concert nounou bang sai thei in a, huan a la sak kidemna ningneng khong sai thei leh chu maw. Huchi lam khong sum tampipi beina chu hi zel a. Huchi bang khong sai tam liang chu kei ngaihdan in a, la siam bang leh talent bang leh maw chia hong piang om mahmah di. Huan a i local toh kisai saptuam hitaleh, a pawl toh kisai hitaleh, i local chiat khong bang leh, i omna chiat a, i biakin chiat hiam maw, ahihkeileh i khosung chiat hiam, i chiat dan khong, i ni thupi deuhte khong in a, la toh kisai khong, bang a talent zonna khong nei thei zel leh chu. Huai kipan hong kipan khe tou da ging hi veng aw. Huchia talent neite bang zon khiak a maw. Huchi dan khong sai tam leh hou i khangtou mai diam chih chu ka ngaihdan ahi ve kei. Tuni a hiai houlimna entute kiang ah hi, message chi diam a gen nop chu tampi om a. A diakdiak in a i nam sung a hichibang a kizang, la lam hitaleh, music lam hitaleh, bang lam peuh a talent na neite khong hi, den a i gen bangin, nengniamna ding thu himhim kha gen khum kei thei leh hoih dia. Mihing hi kuamah bukim omlou ahi. A gen siat lou dia bukim omlou bangin, mi gentu dia hoih bukim lem tuanlou ahi maw. Mi gen se dia hoih bukim lem tuanlou ahi. Huaiziakin a, kigen siat lam ching kei lehang, huai kha deihhuai a. Huan a diakdiak in a tulai khovel ahi, internet toh kisai khong in a, i la siamte, ahihkeileh i la phuah siamte, i music siamte bang in a, YouTube channel hia, ahihkeileh Instagram hia, Facebook hia, a zatte khong uh kha join dan khong, subscribe dan khong siam in a maw. Kipanpih leng huai bang leh kidopsangna hoih mahmah hi. Huaiziakin a mipite, huai subscribe khat i va mek ziak a manna khat leh omlou ahi a. Huaiziakin a, tua bangte i la siamte khong subscribe bawl siausiau in a, follow siausiau lehang, huai hi tulai hun a dia i kidopsang theihna ahih ziakin a, entute tengteng huchibang neite ahi support hoihtak pe lehang hoih din ka gingta hi. Huan a diakin a talent neite hi, la siam hia, music siam hia, bang hiam talent neite a diakdiakin a, i talentte pen kha i ngaih thupi mahmah ding ahi. Ngaihsak lou hiam, thadah bawl hiam, pi bawl khollou a i om leh hi, Pathian in kha hon zang theilou ahih ziakin. Talent huchibang neite hi a diakdiakin a, na talent uh thupi ngai un lan, kum bangzah hiam kua hiam in hon ngaihsak lou a, na om bang a na om un leh lungke lou in hi om leu chin. Chih hi a diakdiakin a, hiai houlimna toh kisai talent nei deuh a na en kha bang na om uleh, lungke hetlou in a, na talent uh na ngai thupi un la, na na hih pung un, chih hi ka hon gen nop ahi a, mipi tengteng theih dingin, talent nei i nam sunga omte tengteng hi support i piak gige hi ka hon thukhak nop ahi, ka kipak e.